amen, amen. Ninakusalimu asubuhi leo. Nakuramukije kitondo cyiza. Kama mkono mwenzako mwambie hivi. Fata ukuboko mugeza mubwire ngo leo Mungu uno munsi Imana anataka zungumza nawe kupitia neno. Igomba vuga nawe buciye mu ijambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mwambie muangalie. Mungu anataka zungumza nawe kupitia neno. Imana igomba kuvuga nawe. Haleluya. Amen. Bila kukawia, nina teme inayesema fise iteme ivuga usijipiganie. Ntiwigwanire. Mungu anataka kukupigania kwa asubuhi ya leo. Imana igomba kugwanira uno munsi. Haleluya. Ukijipigania kazi yako, ntiwigwanira na kazi kawe. Siko pamoja na wewe. Imana ni kumwe nawe. Mimi siko pamoja na wewe. Yesu ndi kumwe nawe. Ukijipigania, ntiwigwanira kazi yako na kazi kawe. Mungu ameshuka kwa ajili yako. Imana yaje kubwawe kupitia neno lake. Bice mu ijambo ryayo. Mungu akubariki. Imana iguhezagire. Tuwe katika maandiko Isaya. Tuje mu byanditswe Isaya 49 mstari wa 25 mpaka 26 gushika kuri 26. Changamuke mudusomeye ngo twihute dusome musomye yihute. Umurongo 25 gushika kuri 26. 9 gushika kuri 26. 9:25 turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Ariko kunikoraho agize atabafashwe miri n'abahizi nabo bazobanyagwa, kandi iminyago y'abantu bagatera bwoba izorokorwa, kuko ari jewe nzokugwanirira nkagwanya ukugwanya, kandi nzokiza abana bawe, kandi abaguhahaza nzobagaburira inyama zabo bwabo, bazoborerwa ayabo maraso ntuborewe vino novu, kandi abantu bose bazomenya ko jewe uhoraho ndi umukiza wawe, ndi umucunguzi wawe, inyenkomezi ya Yakobo. Tuvuge amina nini ya cyane. Imana mashi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashigwe hejuru. Usirie, nturire. Kazi sio yako. Akazi saki wawe. Kazi ni ya Mungu. Kikogwa ni chima. Shida ulionayo, ingorane ufise, mukabidhi Mungu asubuhi ya leo. Ihereza Imana gusa. Kwa sababu kubera Mungu anakushughulikia. Imana irakwitaye. Kuzidia mzazi wako, gusumbya umuvyayi wawe, kuzidia bwana yako, gusumbya umugabo wawe, kuzidia mume wako, gusumbya umugabo wawe, kuzidia mke wako, gusumbya umugore wawe, kuzidia mtoto wako, gusumbya umwana wawe. Chengena kuomba mimi. Icyagusavye, angalia kwa Mungu. Hanga amaso ku Mana. Usiangalie mwanadamu. Nuraba umwana w'umuntu. Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba, Biblia yavuze ngo kuna watu haraho abantu walikuwa wametekwa mateka, bari bafashwe mpiri, walikuwa wametekwa mateka, bari bafashwe mpiri na wenye nguvu n'abafise ubushobozi. Kumbe ariko kuna watu, ariko hari abantu, kuna watu, kumbe hari abantu wanajitapa juu ya maisha yako, batironda ubuzima bwawe, wanajitapa juu ya maisha yako, bishaje ku buzima bwawe, eti wamekuweza, ko bagushoboye. Sikia nikutangazie, umve ndakubwire, sikia nikutangazie mpendwa, umve ndakubwire, sikia nikutangazie mpendwa wa Mungu. Umviriza muntu w'Imana. Mungu, Imana ana nguvu, irafise ubushobozi, ana mamlaka, ifise ububasha juu ya watu wote, hejuru y'abo bantu bose. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashigwe hejuru. Haleluya. Amen. Elia hakuwa na pesa, na mahera yarafise, alikuwa na neno la Mungu, alikuwa na jambo j'Imana, lakini alifunga mbingu, alikuwa yarugayijwe miaka 3, imyaka 3 na miezi 6 na miezi 6. Lakini president Ahabu alikuwa na pesa, yarafise mahera, alikuwa mfalme, yari umwami, lakini ilimshinda kununua mvua. Byaramunaniye kugura imvura. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sinzi umetekwa mateka na nani, sinzi bagufashe mpiri, lakini sikia nakutangazia, ariko mvye ndakubwira, kuna Mungu ameshuka kwa ajili yako. Hari umarutse ku bwawe, kuna Mungu ameshuka kwa ajili yako, hari umarutse ku bwawe, atakufungua kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni magonjwa, ni ingwara. Biblia inasema ya kwamba, Biblia yavuga ngo kwa kupigwa kwake, mu gukubitwa kwiwe tulipona, twakize ingwara. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni ushomeri. Biblia inasema ya kwamba, Biblia yavuga ngo hata yeye alikuwa tajiri, naho yari mutunzi, hata
hata yeye alikuwa tajiri, nubwo yari umutunzi, hata yeye alikuwa tajiri, nawe yari umutunzi, alijifanya masikini, yigize umukene ajili yetu ku bwacu, ili umasikini wake kugira ubukene bwiwe ututajirishe, budutungishe. haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashigwe hejuru. Sijui ni nini nakuririsha, sinzi kikuriza, lakini nataka nikutangazie, ariko ngoma ndakubwire ngo usihangaike, ntuhangayike kwa ile shida yako na ile kibazo ufise. kuna Mungu hari Imana ambaye ana majibu, hari Imana ifise nyinshi kwa ajili ya maisha yako, kuma y'ubuzima bwawe. Bwana Yesu asifiwe. amen. Biblia inasema ya kwamba Biblia ivuga ngo aliye ndani yako, uri muri wewe, aliye ndani yako uri muri wewe mkubwa ni munini kusitia kusunda aliye katika ulimwengu, ibiri mwisi byo. haleluya, amen. Bwana asifiwe. amen. Haleluya, amen. Biblia inasema kwamba Biblia ivuga ngo ulizaliwa na mbegu isiyooza, wavuka n'imbuto itabora, ulizaliwa wavuka wabyawe n'imbuto wavuka itabora, n'imbuto itabora. haleluya, amen. iyo mbegu, iyo mbuto ni neno la Mungu, ni jambo ry'Imana, ni uwezo wa Mungu, ni ubushobozi ni bw'Imana, uwezo wa Mungu ni ubushobozi uko bw'Imana ndani yako, buri muri wewe. haleluya, amen. acha nikwambie mpendwa, umve ndakubwire mkundo, unajua wewe, urazi wewe, unajua kama uko na nguvu ndani yako, urazi ufite ubushobozi muri wewe, lakini ariko unashindwa kuzitumikisha, mugo kwenda kuzikoresha. haleluya. amen. Wakati uko na bunduki, mu gihe ufise inkoho, kama hauitumikishi, utayikoresha, adui anaweza kukumaliza. umwasi yo kumara. Una uwezo, una mamlaka, unafite ubushobozi lakini imbaraga, unashindwa kuitumikishi, ariko bitonda kuzikoresha. Bwana Yesu asifiwe. amen. Asubuhi ya leo, iki gitondo Mungu anakuja kwa ajili yako, Imana iraje kubwawe ili akufungue, kugira kugurure. kisi unaishi ukubayeho ni sawa sawa na mafikira yako, ni cyo kimwe n'ibyumviro vyawe. haleluya, amen. pale mawazo yako yanakupeleka kwenye mawazo yako yanakupeleka, ahivyo vile bikujanye ndio kwenye maisha yako yanaelekea, yawe ni ubuzima bwawe buja. haleluya, amen. leo amka katika kimawazo, uno munsi vyuka hivyo, Mungu amekutangazia uno munsi ndakubwira ni nini imekuteka mateka, ni wiki byagufashe ni magonjwa, ni ingwara, ni ushomeri, ni ubushomeri, ni maadui, na abansi. neno Mungu nasema kwamba jambo kimana ravuga watakuja kwa njia moja, bazoza mu nzira imwe, Mungu atawapika kwa njia sawa, ariko Imana zobasambura mu nzira imwe. haleluya, Bwana Yesu asifiwe. amen. Inabidi ushikilie neno ndani yako, biragomba ko wakirikiri muri wewe, inabidi ushikilie neno ndani yako, ugifata kiri muri wewe. neno ni mamlaka, ijambo n'ubushobozi, inabidi kulitumia, bijagomba kulikoresha. Bwana Yesu asifiwe. amen. Neno la Mungu linasema ijambo kimana ravuga ngo watu wangu wanakufa abantu banje kwa ajili ya kukosa maharifa, bishwe no kutamenya. Bwana Yesu asifiwe. amen. Haleluya, amen. haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. amen. Mungu alifungua punda ya Baramu, Imana yo gurinda ko ya Baramu ikaanza kuona, itangura kubona, ikaambia Baraki, itangura kubwira Baraki, sitatoka hapa, simva ngaha. sawa, imefunguliwa macho, kubera yo yugura, ikaona malaika, ibona mu malaika. asubuhi ya leo unafungue macho, Imana kugura maso, uone nguvu ambayo inakupigania, ubone ubukugwanirira. haleluya, Bwana Yesu asifiwe. amen. Mtumishi wa Elisha, umukozi wa Elisa akasikia oga asubuhi, yumva ubwoba mu gitondo, akaita Elisa, ahamagara Elisa, mkubwa, aramubwira ati mukuru, tunakufa, turapfuye. Elisha akacheka, Elisa ngo arasitwe, haujui jeshi linalotuzunguka, ntuza ingabo zizungurutse. haleluya. amen. Sikia mpendwa, umve mukuru, unazungukwa na jeshi la Mungu, uzunguzwa n'ingabo z'ijuru, unazungukwa na nguvu ya Mungu, uzunguzwa n'imbaraga lakini z'Imana, umekubali, ariko umekubali waremeye nguvu ya giza impwemu mbi ikukandamize, ziguma zigukandamiza. haleluya, amen. Bwana asifiwe. amen. Neno la Mungu linasema nini? ijambo ry'Imana ravuga ngo iki? Neno ijambo ry'Imana ni taa ni tara inayoangazia miguu yako, limurikira ibirenge byawe. haleluya, amen. Bwana asifiwe, amen. haleluya. amen. Biblia inasema ya kwamba Biblia ivuga ngo tumepewa uwezo twahawe wa ubushobozi kukanyaga nyoka, bwo guhonyora inzoka, kukanyaga nyoka na ngege, bwo guhonyora inzoka, wachawi, abarozi, adui, abansi, mapepo, impwemu nguvu za giza, imiyaga chini mibi ya miguu yako. biri munsi y'ibirenge byawe. Tumia uwezo, nta bubasha, tumia mamlaka, koresha ubushobozi, amuka katika kimawazo, byuka mu byumviro. haleluya, amen. Bwana asifiwe. amen. Sitaki nikuchokeshe, sijakuruhisha. mhubiri mkubwa yuko nyuma, ubundi muvuga utumwa ari nyuma ra mingi zaidi, ariko azakuzana ibisumba, nataka uamuke, ariko aragomba Mungu ubyumve. amekuja kwa ajili yako, kumera Imana yaje ili kubwaho, akufungue, kugira Imana gukugura. wenye nguvu asikutishe, abafise imbaraga ntibagutera ubwoba, wenye mamlaka asikutishe, abafise ubushobozi ntibagutera ubwoba. haleluya, amen. unajua mchawi wa chawi, urazi abarozi, unajua mchawi wa bachawi, urazi ibyo abarozi batega, urazi umurozi w'abarozi, urazi umurozi w'abarozi, Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. amen. Mchawi asikudanganye, umurozi ntaguhende, hana mamlaka, nta bushobozi afise. Shetani ana nguvu tu, afise ingufu gusa, na zile ambaye anakuchezea, ziganya gukinishiriza ko zile gukinira, ambaye wewe unamupa.
nizigi umuha wewe nyene. Kama umupi nafasi, utamuhaye kibanza, hawezi kukuchezea. Ndio gukinirako. Amuka kimawazo mwanadamu. Zuka mu byumviro. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ana nguvu, Imana ifite ubushobozi, ana mamlaka. Kandi ifite n'ububasha. Rais wa nchi ya Burundi, president w'igihugu cy'u Burundi, ana nguvu na mamlaka. Arafite ubushobozi, sababu kubera yeye anaweza kwenda ku prison. Arashaka kuja kuri prison. Anaweza sema mwote mtoke. Aravuga ati mwese ni muve muri. Tunasikia kuna mamlaka. Arafite ubushobozi. Na Mungu ndio hivyo. Ni Imana n'umuntu. Mungu ana nguvu, ana mamlaka. Afite ubushobozi. Lakini shetani, ariko shetani ana nguvu tu. Afite nguvu. Tofautisha mamlaka na nguvu. Tandukanya ubushobozi n'imbaraga. Mungu akubariki. Imana ibahezagiye. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ubuguruke mu izina rya Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ubuguruke mu izina rya Yesu. Ona mlango kwa jina la Yesu. Akirusha mu izina rya Yesu. Itaupita kwa jina la Yesu. Direngana mu izina rya Yesu. Tokea mwisho wako kwa jina la Yesu. Nake mu izina rya Yesu. Tokea uwezo wako kwa jina la Yesu. Akirusha mu izina rya Yesu. Tokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Akiragwenda mu izina rya Yesu. Tokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Akirusha mu izina rya Yesu. Tuja kuachilie. Umasa kule kule. Tuja kuachilie. Umasa kule kule. Mungu kuachilie. Umasa kule kule. Mungu kuachilie. Imani kule kule. Kila kitu kuachilie kwa jina la Yesu kule kule. Haleluya. Amen. Hapo ndo watajua kama uko na Mungu. Yoza bya kusimana muri wewe. Bwana Yesu asifiwe tena kukubariki. Imani baheza kule murakoze.